Timor Resources identifika progresu perfurasaun mina matan iha Suai fó rezultadu pozitivu. Lia hirak-ne'e hato'o husi Diretór Komersiál Private Advisory Timor Resources, Andrew Serveksen, hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu kuarta semana ne'e hodi relata informasaun balun kona-ba perfurasaun mina matan ne'ebé durante ne'e kompañia Timor Resources hala'o iha Suai. What a great honour it was to meet with His Excellency. Ami ko'alia sobre situasaun ne'ebé oras daudaun Timor Resources hala'o nia atividades. Ha'u bele hato'o mós katak, informa mós katak oras daudaun Timor Resources hala'o perfurasaun iha mina matan tolu. Mina matan tolu ne'e rezultadu ne'ebé ke kompañia hetan fó korajen maka'as tebetebes para atu kontinua atividade. Mina matan ida ikus ne'ebé ke oras daudaun halo ne'e to'o ona iha metru 3100. Informasaun ka ne'ebé ke jeolójika informasaun ne'ebé ke hetan ne'e fó korajen maka'as tebetebes atu hodi remata perfurasaun ne'ebé ami-nia planu atu to'o iha metru 3500 ne'e. Ami tuir dadus ne'ebé, dadus jeolójiku ne'ebé ke hetan hirak ne'e ne'e, agora rezultadu loloos sei hein husi teste ne'ebé ke halo, oras daudaun halo hela preparativu atu hala'o be teste ba iha mina matan ne'e para hodi haree kapasidade hira ba ke iha ne'ebá ne'e. Ne'ebé maibé ida-ne'e ne'e rezultadu loloos ne'e ami sei informa ba MPM, depois sira ba depois sei hato'o informasaun. The current state of Timor Resources joint venture with their partner Timor Gap Onshore Block and Timor Gap. Antes ne'e, kompañia Timor Resources hetan ona kontratu liuhusi Timor Gap, hanesan empreza estatál ba mina, iha tinan 2015, bazeia ba rezolusaun Konsellu Ministru. Iha tinan 2016, konsege estabelese akordu ho governu atu sai parseiru ba projetu petrolífera ne'e. Daudaun ne'e, kompañia Timor Resources kontinua hala'o atividade perfurasaun ba mina matan tolu mak hanesan iha Matai, Kamnasa, Labarai, no tuir planu iha semana ne'e, kompañia Timor Resources sei kontinua hala'o perfurasaun ba mina matan to'o metru 3500 ba mina matan ikus iha Matai Suai, no sei hala'o mós teste ba kualidade. João Bosco Dias, Ferdinand Nascimento, GMN.